Bless. Enjoy ka ba? Rating, rating. Yan. Yan, Sir Albert, oh. Queen! Duchess! Queen! Yun! Si Duchess, ano kayo? Hello! Duchess! Duchess! Hello! Duchess, dahan-dahan, anak. Tinatawagan po ulit namin ng pansin si Ma'am Karen Ico. Pwede na po kayong pumunta. Right.